Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, nthanmei gaychamv hei Matthew rui hymei theilayna paloupui tuang e. Matthew kabamv 11, karian 16 khou rui 19. Mi ganv khou tei Jisu rui meic kangdai khou sa the, Kumna ai rui mi meic kin ti hei tabui lev kida ni cho? Kaniw hei alau nunc kaithian bam khou dungcna khat khat khou kaw bammei kum tuang tei di the. Aniw rui nangniw khang lim mualou the, tiki nangniw lam mak ge. Aniw rui kangiuhna kap e, tiki nangniw laluna huay mak ge. Kalam thu, John rui tu mak zaeng makna guang tiki kakhou ravsic bam the twna kaniw rui sa the. Meic Nac Mpouh rui tuna zaengna guang tiki zauclo, kabung hapuimei khatni zauh zaeng tanpuimei, dikha kakhamei nunc lev nuanmei nunc tuang rup rian twna kaniw rui sa e. Kum khwan sini, ningting ta thu nchumh e twmei kataanv rui lian e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei ziandiakmei sai kaina guay thiu, aniu ruina nkhwan bammei Christmas kiu guangzay puni the. Advent nkhwan bammei kaganv hei aniu ruina tatna bam e, kaganv hei nzaengna tat bam e. Mi ganv khou hei aniu khang thay mak dakna, Kaipouc Jisu Khrista maansei khatlun swna, nganvpu khatlun swna guang bi kan khou aniu rui thaylou puni de. Nguay, aniu ruina aniu panty khou tingmei pum maansei azuh ta saw riu e. Tiki kaniw lun thay sini thay mak kumna aniu ruina ganv patloumei tuang khatni lungning ndemei tuang mpeyna nai e. Ravguangc ruina maansei lun swna, aniu thaymei lun swna, hamei thei, aniu khang thay mak dak makmei git lun swna guang bi kan khou aniu akumh puni cho? Asei hei Jisu guang bi kan khou nang kata ariulou ngam puni de. Sei tuang gospel tuang gaychamv khou hei aniu khang tabui tuang thiak swna lungning na cho twna tithaylou e. Mi kakum kaganv khou hei aniu rui lungningmei tuang thiak, Ravguangc mi mbaanv kandih khou hei guang pwkhou aniu rui lwm mak paeng thangc, lwm mak dakmei khou bam khou ni nuh e. Lwm makmei thiak khou guang khou ni nuh e. Heikum bi zaeng khou ruina aniu lungning hei laan pat thay ni nai e. Tabui twn tei, akumhmei maansei khou tabui thangc Ravguangc bam cho twmei tei aniu ta thay khang, Khrista ta thay khang, khat khat khou, akhatni kaigay, kainingmei khou, khatni lungcham bammei khou, nammei nunc khou Khrista guangmei ta thay khang, aniu lungning khou chariak thayna khwan bam khang aniu ta kabaihpui tuang e. Tabui cho tiki meic nunc khou John the Baptist ruina lunglaihmei tuang baptism tei kaundauhlou kan e. Kamei ruina lunglaih khang twna munthiangna, zauh zaeng makna, akhatni naptu cha zaeng makna, kaziap nunc lev kaniw ruina Ravguangc guangcdic khang rui twna kataanv karuai tei taanv pat kan e. Kum tina meic nunc ruina ravsic gutmei maansei the twna sa kasina sa kan e. Tiki Jisu Khrista guangmei kan khou kaziap nunc lev kaniw hei tuna zaengna guang tiki nrammei nunc, kabung hamei nunc twna sa kan e. Kummei zaeng khou ruina aniu panty khou ni maansei akhat guang tini, ganv khat guang tini, baihmei guang tini, heikumna samei kan ni de. Tei kanmeipu tei thu heikum e, taw guang bammeipu thu heikum e twna aniu guay tuang parish khou bammei, kummei thei phuamling khou kapi sw bammei, kummei thei aniu tuang district khou phungcloumei kaguay ta aniu ruina sa kidana bam kan ni de. Tiki gaymei tuang chance tiiloumei kaguay ta thu aniu laatow thay mak puni. Heikumbi zaeng khou rui kaganv nai bam khou, neihla neihlana tabui tabui pat bam puni, aniu panty khang gay khang laatow nuhmei kaguay tei machunna rigunna lwmmei le kazauhna chuzaenghmei khou laalou khang aniu karam khou, mi hei maansei na khang thu ryanra e, kung e, tiki Ravguangc khang thu ngam mak tuang mak ge. Kumbi zaeng khou ruina Ravguangc tuang lungning nai thei, Jisu Khrista tuang lungning nai thei aniu lungning laan pat lana kabam khat khou bam puni, maansei baihmei khou bam khou ni, meic baihmei khou ni, ganv khat khou ni gay tuang how lana gay tuang taanv pat ngam puni. Kummei thei Christmas tuang kaba tei aniu ngai pat ngam puni the. Nchumhmei, neihlamei, zaenggaymei tei aniu lungc khou pualou e thei Christmas kiu guang bam the twmei tei muh rui khou, kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui ningting gaymei tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.